Friday, April 24 din te Dimapur pra ahi thaka Tata Sumo ekta pra Assam bitor Golaghat Road te ekta manu ke mari di kena polai jaise koise. Aro etu nimite manu toh muri jaise. Deceased toh etu jaga laga local manu ase aro 28 saal ase koise. Gari laga number dhuri lua jani paise. Report ekta Deep Saikia logote sabo. 24 April 2026, aji morning te Dimapur pora ahi thaka Nagaland laga travelers loi kene kuntu Sumo laga ekta unfortunate incident Dergaon te hoise aru etia Hornbill TV present ase Dergaon police station te. Aru information hisab te, Dergaon te aji morning te ekta incident te ekta manu spot death hoise, kun 28 years laga ekta chokra thakise, Dergaon laga local public thakise. Aru etu piche te etia apni khan dikhi ase television screen te duita Sumo yate with passenger rukhi kena ase. Aru ami khan etu incident hua logot logot Nagaland laga concern union khan ke bi hobi, dusra administration khan ke bi contact kora time te sob manu coordinate korise aru eku law and order situation nohoi kene Naga public yate police khan pora ani kene safe side te ekta zone te rakhi ase. To aji etu incident te log pa driver kun ahi thakise Dimapur pora, tai laga te bi ekta kotha moi janibole try koribo. Aji apni khan kot pora aha aru keneka hoi kene etu incident log paise, apni khan ki dekhi thakise ifale sai kene kobo. Moikhan toh Longleng Dimapur berai. To aji toh Dimapur pora aha time te moikhan toh log paise eneka. To public pora toh public joma hoi kena thakise, moikhan ahise, gari toh rukhibi rukhibi koise, kunuba toh bike loi kena bi ahise, age te giri jabo koi na, piche te moikhan toh saise, yate toh dead body giri kena thakise, bike bi ekta thakise. Taka piche side kuribo koa karne moikhan toh side kuri dise. Kuri kena toh gari toh rakhi dise. To eneka koa karne takhan ke koise. To takhan koise Nagaland la gari pora marise. To Nagaland la gari marile bi etia toh etu rasta te toh Mokokchung bi berai ase, Longleng bi berai ase, Abo bi berai ase, Tobu bi berai ase. To kun gari pora marise moikhan bi eko najane. To Nagaland gari koa karne moikhan toh rukhi jaise, duita gari rukhi jaise moikhan toh. Ruka karne public bi bishi hoi jaise. To police khan bi spot te pojise, poji kena takhan toh police khan bi pojise, takhan poji kena eneka hoa karne moikhan ke thana te loi kena ahise. To hoa karne toh kuntu control la gari ki ase ki najane, moikhan toh Seramoti control la gari ase, duita ase, moi ase, tai bi ase. To etu hoise aro aji toh kopal bi bhal, moikhan la counter malik bi thakise. Thaki kena tai la baba bi bemar thakise, tai loi kena aha time te toh Matlab apuni khan Dimapur pora ahi thaka time te kuntu incident rasta te log paise, etu time te apuni khan present thaka nai, age pora hoi kena thakise? Age pora hoi kena thakise, manu joma hoi kena thakise. To manu joma hoi kena thaka toh kunuba toh bike loi kena gari side kuribi, side kuribi koise. To moikhan toh side kuri loise gari. Ki hoise koa time te toh piche saise toh yate toh dead body giri kena thakise, khun toh ulai thakise. Ulai piche moikhan toh rukhi jaise. Matlab etu kun gari pora incident happen hoise to apuni khan Moikhan toh eko najane. Acha, to police pora apuni khan ke safety ani kene yate rakhi dise? Rakhi dise moikhan ke. Acha, aru ekjon kokai ase, to kineka laga aji ghatna tu apuni khan log paise aru ki hoi kena yate pahunchise? Etu moikhan etia koa nishina, tai Dimapur pora aha toh, tai age thakise, moi piche thakise. To ena jai thaka toh, takhan pora etu age te takhan happen toh hoina thakise. To moikhan pungja time te public khan toh ena bishi jama kurise. Rukibi, rukibi na, tai ruki ja pora moi bi, "Oh, ki hoise?" koina, moi tai la piche te ruki jaise. To ruki na saisile, eneka ena hoise. Ena takhan pora etia toh moikhan ke Sumo pora ki ki hoise, ena la ki ki koise. To moikhan toh etia, moi jun toh etia pungji ase. To takhan toh accident toh hoi nai thakise. Matlab accident hoi thaka toh apni khan witness kora nohoi? Dikha nai moikhan toh etu. Public jama hua karne rukha kene rukhi ja. Public jama kora pora moikhan bi takhan pora moikhan ke rukaise. Etu pora ruka la ase. Acha. Apni khan ene safety ekta jaga te etia pahunchi kena ase. Aru dusra gari khan toh apni khan toh eko idea thaka nai ki pora accident korise? Ha, etu toh eko idea nai. Aru koa nisina etia driver laga statement apni khan hunise, Nagaland pora every time morning, every day, besibhag counter Sumo ahe. Koa nisina Aboi, Tobu, Longleng, Tuensang, Zunheboto, Kiphire, eneka bishi chole Dimapur pora. Aru aji ahi thaka gari bhitor te toh takhan Saramati laga duita counter laga gari ase koise, ekta te counter malik bi thakise. To unfortunately hua ekta incident, etia moikhan information pa hisab te gari la numbers khan aru gari driver la phone numbers khan tu detect hoise. To Hornbill TV la etu news sai ase koile moi concern Nagaland la administration khan ke bi hobi, nohole dusra authority khan ke bi hobi ekta request kuribole mon thaka tu accident tu kun manu bi jani buji kene kora laga saman nohoi. Jodi etu accident kunuba manu pora unknowingly hoise, to further situation escalate nohobo nimite, kele mane ekta ghor laga manu morise, yate Assam laga public ekta morise, to tai khan bi jani buji kene mara eneka koa nohoi. Hoile bi eneka ekta situation ahise ki etia tai khan yate etu on public demand pora police khan bi tai khan laga safety nimite tai khan ke yate rakhibole ulai ase, aru tai khan laga gari bi hobi manu bi ani kene thana te safety zone ekta te pohonchise. Accident matters te ketiaba manu aggressive hoi kene ki ki situation escalate nohobo nimite Assam laga bi ekta responsibility nimite police khan Golaghat District Administration bhal pora tai khan ke take up kori kene ani kene rukhaise. Hoile bi etu gari tu moi especially Nagaland laga district administration khan ke request koribo, already etu gari tu Longleng laga ase koi kene moi khan jani paise. To Longleng laga concern Superintendent of Police, SP sir ke moi request koribo, jodi etu gari pora kiba yate illegally nohole bi eneka accidentally, unknowingly ekta happen kori kene jaise, apuni bi as a responsible citizen hisab te etu district administration Golaghat logote contact kori kene public laga safety nimite aru Assam Nagaland laga bordering kuntu ekta moi khan bond ase, relationship ase, etu bia nohobo nimite, situation escalate nohobo nimite ekta bhal pora apuni bi fruitful result ani dibo lage koine hope kori ase. Aru DJU aji Hornbill TV present hoa pisote kun main drivers khan etia thana te ase, takhan laga statement hisab te to takhan etu time te present thaka nohoi. Aru gari tu etia moi khan Nagaland laga All Nagaland Taxi Association besi bhag moi khan Hornbill TV pora contact kori kena information pa hisab te gari tu Longleng district laga ase. Driver laga phone tu etia phone korile nuthai, etu pora concern district administration ke request koribo as soon as possible duita state laga bonding bhal rakhibo nimite fruitful humanitarian ground te result bhal ekta anibo nimite apuni khan bi bhal pora etu take up korile duita state laga public karne bi, duita state laga travelling segment te bi ekta bhal result ahibo koi kena hope kori ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Dergaon Police Station, Golaghat. Are you looking for an eco-friendly school with well-equipped teachers, good structure, good library, free development skills, and not just that, a school with good sports facilities? I have the right school for you. Cornerstone High Secondary School, located in Duncan Basti, Dimapur, is an eco-friendly school that provides several facilities and opportunities for the holistic growth of their students. Its campus's facilities and services includes building, hostel, library, laboratory, canteen, games and sports, etc. The school has also announced a special offer for the scholastic year of 2026.